Kayau rut surok hasau mek laju kring bahaya kinong lek nong wan lenti kam tam hadin belami ka surok fulin. Kimar kiba priang hakidukan jong kinong de kilong uso upai kum uso apel so tiang bat bun kiwei. Kini kiba syong dukan hakan jaka gidei kiba syong halai men mensua handai nadu baladep ya surok fulin. Kira kan ri ano sya ketika jaka sya sau mel nama bumla de bah syu na kajimbum ya paj ba syu kali ha ketika jaka kabarim. Layok bernyekren bat ki katu kat ni basyong dukan akdei jaka ki ba pen pau bakadei kadi kathet ka sulong ka subyang banlai na ka baisngi kira syong dukan nadu dang step bat ki lumpat adu kendai beje damit banlai pai pat silaye nó giống chết nó bắt sudah gini na bare lẹ lắm sih selang ini one untuk property plastik step step khang kano beje damit đây kan kalau ngumno kong kayo ni wat musua dang thi kalau ngumno anh cũng nó cái kayu mentah saya kemenjang ni dah em nama ba kambiang em nama musua kayak situ entah kayak situ ông cũng nó cũng kalau ngumno saya ya kadi kathet mo no sulong mula-mula malu-malu kani jakari kong lagi komno pia syong tu ne pi pan prudi ne pan nak sinong ne komno kan ini susong dah oh syong betul Ada pilawan oke nek mah biasa sih ini om minta oh mekah ni ini del danang dapat deh hadirin katu kan ni ngalasong ngasih benai marwai sini benayu pi syong pikan mau senam yo nah aduh benai gini udah lawan mangasya ni danang tu deh hadirin nasong mangasya ni marwai si benai nasong marwai si benai dan tu kelayawan kita ini bawan gede nang thina room tikalo masuk imbai singi apa tang kini kicir gitar lagi gimar mata orang pi thet nang ni ne pi yo na bar ni kumno dan balik bahe gini kita ini seorang kini ki ba thet jing thet ang ni re bon ki no ki turis ni ki khasi ni ki kini khar kini tai gibon ni ki terus gibon kasih jongi labro ketu bengisyong station ya cumi kali ni lagu na kan imla shoot deh bengisyong kini kita lakukan kano baje pi wanang ni mesti ber kano baje pi ya mi ani ni yang ni lakaisan baje Islam san system mesti damit per kano baje tetap tapon ni pra aban dah belum bisa itu biasa sih Iwan sang ni melengkahi